ya Kuya and anthu ambiri mwakhala mukumafunsa m'macomments kunena kuti kodi Kuya chimatanthauza chani. Ndifuna ningofotokoza kwa pang'ono. Timanena ena amene timakhala kukhulupirira tikapita m'matchalichi kuti ayi mukankhire kwa Kuya, komanso timamva ndithu ayi muyeneka mutsindike nde Kuya. Dzina la Kuya linachokera ngati pamene popuna kuti timakamba nkhani komano osati kungokamba pamwamba pa nkhani, timatsindika nkhani mutu wa nkhani kuti kodi chimene tikufuna kufotokozera nacho chikuchokera pati, kuti inuyo Amalawi anzanga mumvesese mfundo zimene timakhala tikutsanthula mu program inoyi. Dzina langa ndi Rachel Mohango. Ndakulandirani ndikupempheni kuti mukhale pomwepo. Sabata yatha mu podcast yathu yachiwiri ino, komano ndinganene kuti nthambi yake yoyamba Dr. Mcbride Nkhalamba amatisanthulira nkhani zokhudzana ndi devaluation. Nde kumapeto anadzamba nkhani yokhudzana ndi bungwe la IMF, chifukwa chonena kuti ambiri mwa ife timangomva za IMF, International Monetary Fund. Kodi iwowa udindo wawo ndi chani? Nanga ndi chifukwa chani anthu ambiri timapezeka kuti timadana nalo bungwe limeneli? Dr. Nkhalamba, ndikulandireni ku gawo lathu lachiwiri mu podcast yathu yapanoyi. Zikomo kwambiri mayi Mohango, ndithokozeso kwa onse amene amatimvera. Mwina mutangobwerezaso mfundo za bungwe la IMF. Zikomo kwambiri mayi, ndingonenapo kuna kuti nkhani zokhudzana ndi ndalama ndi chuma cha dziko lapansi ndi nkhani zazikulu zazitali, koma ndiyesetsa kuti ndizi fotokoze mwachidule. Bungwe limene timati International Monetary Fund ndi bungwe lalikulu la dziko lapansi pano limene limaona nkhani yokhudzana ndi ndalama, mphamvu ya ndalama m'mayiko, komanso kuonetsetsa kuti ndalama mmene zimagwiritsidwa ntchito malonda akamagwiritsa ntchito ndalama pasakhale kusokonekera financial stability. Nafotokoza kunena kuti IMF bungwe limeneli lili ndi maudindo atatu. Loyamba ndi kunena kuti lizipereka uphungu wa ndondomeko zoyendetsera chuma ndi ndalama mdziko, kunena kuti dziko lisapezeke kuti chuma chake chikungosokonekera mphamvu ikusintha ya ndalama ikhale ngati kuti zakhazikika. Ndanena kuti imene ndi kuti policy advice, koma kuti igwire ntchito imene imafunika zipanga surveillance, aziunika kuti kodi mdzikomo zikuyenda bwanji, kagwiritsidwe ntchito ka ndondomeko zimene akuzitsata ndipo chuma chikuyenda bwanji. Yachiwiri ndadzakambapo gawo lona kuti limathandiza mayiko kuwapatsa anthu amene amazitsata akatswiri kuti azigwira nalo ntchito kulondoloza nkhani zimenezi za ndondomeko zoyendetsera chuma, zoyendetsera makobiri mdziko, imene mati capacity building. And then ndakamba pachitatu kuti udindo wawo ndio mabwereka ndalama ku dziko kuti dziko lija laperewedwa pa ndalama zakunja, forex yaperewedwa amatha kuwapatsa. Tsono choti mudziwe ndinafotokoza kuti dakhazikitsidwa mu 1944 lompe madakumana mayiko 44 kuna alibe Malawi nthawi imeneyo. Okay. Adala azungu amene watsamunda nali mkati momwemo. Nde mayiko 44 aja adagwirizana zona kuti bungwe limeneli litithandiza kuti dziko lapansi pano pasamakhale kusokoneza kugwedezeka kwa chuma, chifukwa ndiye kuti liziona kuti kodi dziko ili lupanga katundu wa mtundu wanji, ndalama yonja mphamvu yoyenera, dziko ili lupanga malonda ndi awa agulitsana bwanji, kuti zinthu zikhazikike, chuma cha dziko chikhazikike, chisamati chakwera chagwa mwadzidzidzi. Tsono IMF mphamvu zake ndithu zenizeni dziko lapansi pano. Ndingokupatsani chitsanzo chifukwa chionera kuti anthu akhoza kuganiza kuti basa anthu anangogona m'Malawi kulilongwe kuja nkumanena kuti zikhale choncho zisakhale choncho. IMF ili ndi mphamvu kwambiri, amanena kuti ili ndi signaling power. Ndiye kuti kutanthauza kwake choti IMF ikapita mdziko muja ikaunika kuti kodi chuma chanu muyendetsa bwanji, ndondomeko zimene mwayikanza mtundu wanji ndipo mukuzitsata, akatsimikiza kuti zimenezo mukuchita, ndiye waja ndi amene amauza tsopano amene timati madona kuti ayi awa mkhozo wapatsa ndalama yakuchita zinthu moyenerera mwadongosolo, ndiye mukayika ndalama zanu umene kuti zonongekayo. Komanso IMF ndi amene amatha kuuza anthu amene afuna kubweretsa ndalama za business, umene kutsegula mafactory, mati foreign direct investment, chuma kuti chilowe mdziko muja choyendetsera mabizinesi, chopanga mabizinesi, makampani chanchani, kuna kuti adzikoli timene tikulonera ife tikutsata ndondomeko. Mwina amamva kuti ayi kuti staff monitored program, ndiye kuti extended credit facility, kuti IMF ikuvomera tsopano kuti mukhozo matapa kontramazi. Zonsezo ndiye mphamvu zimene nayo bungwe limeneli, chifukwa choti anthu amalimvera, amadikira kuti alimve kuti latichani, kuti abweretse ndalama zija mdziko, kandi anthu amabizinesi, amalonda amadikira kuti amve zimene zachokera kumeneko. Ndiye ifeyo patokha tikhozo yankhula zambirimbiri,
koma kwenikweni iwo ndalama akatsendeka kuti tidapitako ku Malawi ndeti akaona kuti zenizeni ndizi iwo aja ali ndi katundu otera amene akupanga mdzikomo ndizo titulukwiza ntchito ni mphamvu ya ndalama yawo amapezeka kuti nthawi zinapepani mandi mapezeka kuti asiyana mudziwa maboma ambuyo amaona kuti simungatiletse ife mphamvu ikhale kumasemphana ndimafuna ndibwere pamene popo kunena kuti nde ngati dziko chifukwa chonena kuti lolo ndi bungwe lalikulu kwambiri nde kuti ngati dziko simakhala ndi mphamvu ina iliyonse yonena kuti inuyo mwaona idzi koma ifeyo ngati atsogoleri a dziko linoli zimene timaona ndi zimene zimachitika mdziko mwathu ndi izizi zimamba kaye mkati momwemo ugwirizana kuona mmene zinthu zilili ndi zimene mwapanga kuti mchite akamabwera awa IMF iwonso amabwera sondi zawo kudzaunika mkati mucha kuti yayi ife sikuona ngati apasi tigwirizana nanu katundu simungakwanitsa panga chifukwa cha nkhani iyi tikaona misika yakunja katundu popanga iniyo sakufunikira ku misika yakunja kapena pasika yakunja ali pa mtengo otere ndi amakambirana zimene zicha pali zambiri zimamakambirana chifukwa chake munamva kuti mmene IMF idanena kuti yayi ifeyo tasiya kaye facility chimene timakupatsirani ndalama ino tayimitsa kaye chifukwa choti mudatipatsa iniyo information yolakwika mudatipatsa ifeyo manambala osakhoza makuti mapotolo maphika zimenezo ndetayimakaye mukuidziwa nkhani imene zimatengera pamene pokuti pakhale kugwirizana zimene mwaona inu mdzikomo ndi IMF so zimene aona nkuna kuti chithunzi chenicheni cha chuma ichi kuti dziko ili kuti lipanga chuma ili ndi njira zopangira chuma ili ndipo lipangadi ndifukwa cha zindondomeko zimapanga komanso luntha discipline limene nayo opangira nzoonadi mphamvu ya ndalama wekhala yotere pa zaka zobwerazi za chaka chino katundu apanga ochuluka motere komanso ntchito zawo zopatsa phindu agwira ndiso zoterezi ndifukwa chake IMF ija imakhala ndithu ndi chani ndi mphamvu mufuna ndiyambe kufotokoza chifukwa chani anthu amalidandaula mwina tisanafike kumene kokoponena kuti chifukwa chani anthu amapezeka kuti akulidandaula bungwe la IMF ndikufuna kuti mwina tingomvetsetsabe pamene popo pa nthumwi zimene zimakhala kunena kuti zikupita kukakambirana kuja iti kuti ndi mfundo zimene mwakambapo za nkhani imene inalipo kuti mwina manambala kukonza kutani mwina cholinga kwenikweni chimakhala kuti ndi chani chifukwa chonena kuti ine ndiona ngati kuti sikukhala kunena kuti kufuna kuphimba maso ena ake koma mwina kufuna kunena kuti ndalama yathu ikhalebe ndi mphamvu zoona palibe boma limene limafuna linene kuti ife tikukanika kapena tapeza vuto munthu aliyense amene andapatsidwa udindo amafuna tayesetse kuti ndikukwaniritsa nde chithunzi chimene umapereka umafuna be chikhaleka chithunzi kolimbitsa munthu mtima olimbitsa anthu mtima anthu amene umagwira nawo ntchito ndiwenanso anthu amene ukuwayang'anira kuti yayi musachita kudzidzimuka kwenikweni zinthu zili bwino zikhala bwino zitili pavuto koma zikhala bwino optimism si chinthu cholakwikayi cholakwika nchomana makunena kuti yayi mwapanga matumba achimanga asanu kumati tapanga matumba achimanga asanu ndi awiri ndi imene imati data kuti mmafunika muzifotokoza zeni nziti zimene zilipo zimene zachitika nde mukakhala kuti mwasemphana pamenepo ndi pamene madzamva kuti yayi bungwe lanena kuti yayi tayimakale koma ife sitikukhulupirira kuti niyo mapanga izizi yayi tili ndi milungu yathu imene tayezayeza simutipatsa chithunzi choona nde nkhani imachokera vuto imachokera pamenepo iniyo mukudziwa kunena kuti bungweli ndi limene anthu amaliwerengera kuti koyambirira lipereke uphungu wa ndondomeko policy advice pamene popo tikuyeneka kudandaula IMF kapena amene akupanga implement ndondomeko zokuti mina sakuzipanga implement mulon kosoka chifukwa tukamba zonena kuti anthu amene akukhala affected ma HSA kayalangiza za ulimi kumene tufuna kuti tipange zinthu zochuluka za ulimizo ndi amene sakukhala affected pamene mwina tikati tionetsetse ndalama zimene zimapita kwa anthu amene aja ndi zochepa kulingalira ni ndalama zimene zikugwiritsidwa ntchito mu zinthu ngati zimene zakambidwa pano kandi kugula magalimoto kandi machani zimachitika so izi zifuna tichimvetsetse pa Malawi zimachitika so even makampani zimene timakanika kuti timvetsetse ngati Malawi kumapezeka kuti akunena kuti chuma cha kampani ino sichikuyenda bwino business sikuyenda bwino tikuyeneka tipange tichotse anthu ntchito anthu amene amakachotsedwa ntchito amakhala munthu oti akulandira 50,000 munthu amene akulandira 2 million kwacha akumusiya pa ntchito pacha zimayenda bwanji mwina kuti timvetsetse example imene iti iphatikize ku nkhani imene kuti tisamayida IMF ngati tikuyida tiziyida pachione mayi zimene mukamba zinthu zoona koma zimatengera kuti anthu ali ndi mphamvu ena ali ndi mphamvu kati mukatenga mboma kaya mukatenga mbungwe kaya pa kampani
ngakhale malo ngati university wina akama ndifotokozera kuti ayi pa university enake ku Malawiku anthu amafakote amati madini agula aliyese galimoto yanyuwani kumpatsapatsa aziyendera kunchoka pano mpatsidya apo pa nyumba pache aziyendera galimoto imene pamene wana amene akuphunzitsidwa pamene paja akusowa wifi kuti munthu akatha kupatsa wifi yaulere basa azika mafuta mgalimoto mujavi magalimoto vodula vizipita kugaraji kuja akakonzekonze zimenezo zondithu ndi zimene anthu akabwera IMF akamakambirana amanena kuti yayi muone mmene niyo mungayendetsere bomali popanda kuononga ndalama mkati momo koma ndalama ipite ku zimene zikufunikira kugwira zintchito zothandiza anthu kunjaku nde kumakhala ndithu kutsutsana poti munthu akakhala anyambita pena pake samafuna kuti mumtsekereze pamene paja nde kumakhala kunena kuti aya ndeti tikhoza kuona tipanga bwanji mabomo osiyanasiyana amatenga njira zosiyanasiyana ena amanena kuti yayi tichepetse fachake mamva kuti yayi boma luononga ndalama kwambiri mkati momo anthu akakuyenda kwambiri tileketse tichepetse anthu akapagulirana chana opatsana malawansi mbwe zonsezo nkunena kuti pakhale ndalama zina zakamati fiscal space yonera kuti mkhoza kutenga ndalama zija kugwiritsa ntchito zimene zikufunikira kuti mpangire anthu zinthu ku maphunziro ku moyo ku ulimi ndezo sezo zimene zimakambidwa ndi IMF akamaona program yanu kuti kodi mutsata zinthu chimene chimakhala nkhani yayikulu ndi imene yamati fiscal policy and fiscal discipline kodi boma ndalama zimene limatenga limagwiritsa ntchito bwanji monga mine mukudziwira boma ndi chinthu chachikulu kwambiri mu chuma cha dzikoyo ndalama zambiri boma limakhala ndithu ndi matrillion amene amadutsa m'manja mwake nde kumakhala nkhani imene kuyang'ana fiscal discipline nde mpaka namukachoka pamenepo ndi pamene madzalowa nkhani zakatangale kodi ndalama zochucha pati andabola pati kuti zichucha ndalama zizonongeka zonsezo ndi nkhani zimene zimakambidwa pakati pa bungwe limeneli ndi mabungwe amboma mwathu mboma mwathu la Malawi kandi banki and Ministry of Finance kandi Economic Planning and Development kugwirizana ndondomeko zonse kuti kodi mukutsatadi ndipo mmene mukutsatiramo tithera kuti kunkhani ya chuma cha dziko lino katundu ndi mphamvu yathu ya ndalama kusonyeza kuti njira iyi namakhaura kunena kuti ngati mukufuna kuti ifeyo tipange zakuti mukeneka mupange zimene ifeyo tikufuna iniyo nchimodzimodzi kunena kuti munthu ane kuti ndibwerekeni ndalama ino basi azikomo kumpatsa ndalama basi mawa nkampeza ali pabala ukagwira mabotolo asanu kumasanu amo waledzera pamene paja akumwa deira akumwa koma munthu anabwereka ndalama kwa ino ndeno madzifunsa kuti kodi munthu nkhozo mambwereka ndalama koma munthu ina mwambwereka ndalama mumuona kuti mawa ndithu apita anali kuti aya nakampeza uchoncha nakagula uko kanapena nakagula ngolo kuteko anali kumunda anapita munda zimene amanena kuti afuna kugwiritsa ndalama zija ntchito ya ndalama ija mukuona kuti akuchita IMF nchimodzimodzi ndithu kuyang'ana dziko lija ngati a customer a client ngakhale tili mamembala IMF komanso ndifenso makastoma na maclient timafuna kuti IMF ija itiunikire tikhoza kubwerekako komanso anthu amene amapereka ndalama kandi ngongole kati nchithandizo amaona zimene kuti anatani IMF kutani ikulongosola za dzikolo nde pamenepo pamene machoka mphamvu ya IMF nde kumakhala kutsutsana tidani ndi mtsogolo ananena kuti yayi ine sindingagwetse ndalama ya dziko lino ndalama ya dziko lino kuti ndikagwetsa ndoti malonda anga kunsika aziyenda bwino koma malonda amene magulitsa ife kunsika sayendera mphamvu ya ndalama chifukwa ali ni mitengo yake yokhazikitsidwa kale olo tigwetse olo tisagwetse ndi kunalusiyana maganizo amene paja iwo aja yemwe igwetse chifukwa choona kuti ndalama yo kamabwera mdziko muno yachilendo forex yochoka mayiko enawo ndalama yanu musamatha kugula yambiri ndalama imene faino simpanga katundu wochuluka mdziko muno yayi ndi kumakhala osiyana kena kwaja dangosiya la basi poti situmvana ifeso tayimitsa zimene timatani timakupangirana kuti mapanga limodzi ndithu IMF yo ili mphamvu koma sizitanthauza kuti pakagwa mavuto okhudzana ndi chuma kapena mphamvu ya ndalama kugwa kwa ndalama devaluation ndechala chijamulo za IMF mukayankhula ndi anthu ambiri amene amati ma economist chanchana kufotokozana kuti ku Malawi kuli vuto limene timati structural problem ya economy kodi ife ngati dziko ndalama timapanga kuti timapanga bwanji ngati dziko ndezimezi ni nkhani zidambo kambidwa choka kale iya mukalo ulimi muchite izi muyambe kugwiritsa ntchito makina ku ulimi kuti muzitholima msanga muzitholima zambiri boma likwena kuti ike ndondomeko munthu afuna kugwira makina aja agwira ulere mudamva ponthana akati kudabwera matrakitala basa anthu ozolowera solola kadatani kazinachika chani sindidziwa nkhani yake kuti zidatha bwanji koma zidasokonekera koma zonsezo nzona kuti ayi niyo nkhani yanu muyambe kupanga katundu okwanira
komanso muzipanga katundu ofunidwa, komanso muzipanga katundu wa quality grade imene anthu amafuna kuti katundu uyu ati umoto ndi quality. Nde mukabwera ku nkhani ya katundu kuti tisankhe kuti katundu tizipanga mtundu wanji kupititsa kumsiko, mmene kuti mudziwe kuti kumsiko anthu afuna chani. Zimenezo ti ndunduna umene umayang'ana za malonda, Ministry of Trade, kuti imene kutiuza. Komanso ndikhoza onena apa kuti nthawi zina ndiponso ili ndi gawo lalikulu kwambiri la dziko lili ndi ma diplomatic missions. Timamva kuti awa asankha kukhala kazembe kwakuti, awa asankha kukhala kazembe kwakuti. Mchingerezi dzina la mission ndiye kuti uli ndi chokachita chimene kuli china chake chimene mfunika ukachite kumeneko. Sikokapomulira kuti ayaya abale wanga tsopano ali ndi nyonga mdzikomo ndene ndapita nzikakhala kumeneko nzikaona nyumba za dziko limenelo kapena mapita makasangalala ya kumakhala choti ukagwire ntchito ina yake. Mission iliyonse ya Malawi embassy kumakhala ndi nthawi zina trade officer, economic officer. Iwo aja amafunika azifufuza mdziko muja kuti koma kunoko dziko ila afuna zakuti. Ndikhoza kuuza mponi dziko ngati China, dziko ngati India, dziko ngati Great Britain, dziko ngati South Africa, dziko ngati United States imathopereka ndi ma preferential trade agreements. Goa anapanga kwa America Opportunity Africa Growth Opportunity Act kuti yayi tikhoza kupatsani misika. Amene aja ndi kuti azifotokoza kuti yayi kunoko imene kuendera chuma cha dziko lino akufunika katundu wa mtundu wanji. Kumalawi kuno kumata akaona kutonga ngati kufunika katundu wa mtundu ife tikhoza kupangako gawo ili nkumatumiza ku misika imeneyo. Akufuna akhale wa mtundu wanji. Zimenezo zimayenera kuti zichitike kuna kuti mdziko muzithoma panga katundu amene akufunidwa. Mukhale muputi mukudziwa kuti katundu akufunidwa. A Minister of Trade aziona kuti misika a dziko lapansi ufuna chani. Komanso anthu amene atumiza amalipidwa ndalama zambiri tu akakhala kuma embassy azitha kumafufuza ndithu kumalemba maripoti kuti yayi mmene zinthu zikuyendera kuno kufunika katundu uyu gawo la ulimi, kufunika katundu uyu Malawi tikhoza panga kodera ili, tikhoza panga katundu wa mtundu wakuti. Nde kuno kumalawi kuno kumene kula anthu ogwira ntchito modzipereka. Amalawi ndi anthu ogwira ntchito modzipereka, agwira ntchito malo osiyanasiyana kuphatikiza ukafika mpaka ku migodi ku South Africa. Kulima mdziko muno Malawi inadziwika kalekale kuti anthu amagwira ntchito modzipereka. Ndiye kuti azigwira ntchito yako zoti chimene ndikupanga pano chili ndi msika, ndipeza ndalama. Chipita ku msika kaya ndi wakunja tipeza ndalama, ndi pamene pamabwera kusintha. Kuti tsopano muchoke pa gawo lonena kuti ndalama ikumangogwa. Kufa choti katundu sakupangidwa, katundu amene akufunikira m'misika yakunjako sitikutsata zimenezo ya. Ndingokupatsani mwachitsanzo kuti dziko timati Qatar imene amati is the center of Islamic finance kwaluya wali makobiri amagulitsa mafuta ndi zinthu zochokera m'mafuta ndali ndalama zambiri zimene amasunga m'mabanki ku America. Ndiye iwo aja ali ndi maprogramu ali ndondomeko zobwereketsa ndalama zija kapena opereka. Nde ngati kumene kukatara kuti datsegula ifeyo mission yathu sindidziwa kuti kuli ndani. Koma ndi malo tikamatumiza munthu umeneko ndi kuti mutu mwathu tikuganizira kuti tikuntumiza kumeneko ndi kumene tikhoza mapeza mwayo kuti tikafuna kuti yayi timafuna loan ya interest chongola dzanja chotsika tikhoza ipeza kumeneko. Ndiye kuti munthu uja akapita kumeneko ku mission imeneyo chimene akuganiza kukacha mpaka madzulo chimenecho kuti kodi tikhoza kupeza ndalama zoti zikathandize magawo ati dziko lathu lija ndipo tikhoza zipeza munjira yotani kuno chifukwa kuno ndiye kuchimake kwa nkhani imeneyi ya Islamic finance. Tikupindula ndi anthu amene timatumiza mu ma diplomatic missions amene wa ziko kwambiri mayi lifunso lofunikira kwambiri komanso ndinene kuti ndifunso lona kuti silimakambidwa timangolikamba mo yepula. Koma ndizoona kuti munthu akamapita kuyamba ntchito ina iliyonse amene akukhala ndi ndondomeko uzidwa kuti ukagwira ntchito ya mtundu wakuti. Komanso tanthauzo la ntchito imene ukagwira iwe ndiloti ukuyena kuti ukapangeza kuti za tanthauzo limene ku dziko lathu lino la Malawi. Ndipo munthu uja akamapita umeneko ayina kupita akumvetsetsa zinthu zingapo. Choyamba timayena kuti ayina kumvetsetsa diplomacy, kunena kuti kodi munthu umakhala bwanji ukakhala dziko la ini ngati kazembe, mkhalidwe wako mmene umadziyankhulira, mmene uyankhulira ndi anthu a dziko limenelo. Komanso umayena kukhala ndithu kuti mmene nafotokozera kuti embassy imakhala ndi anthu akatswiri m'madera osiyanasiyana, makhala ndi political officer, makhala ndi economic officer, nthawi zinayi trade officer, amene aja amene ukukhala kuti akuzimvetsetsa kuti kodi zamalonda dziko lapansi pano zimene bwanji, komanso zachuma chimene zikuyenda bwanji dziko lapansi pano. Ndipo aja akakhala mdziko mmenemo amafunika kuti azikhala
oyamba kufufuza ndi kumadziwa kuti kodi kuno ndili kuno ku China ndi Malawi mmene ingapangire ku ulimi, kodi kuli chinthu chimene tikhoza kugulitsa kuno China, amafuna China wa mtundu wanji chitsanzo chabe. Ndipo akufuna ochuluka bwanji waja nkumanena kuti yayi ku China kuna akhoza kumagula izi ku Malawi ndithu mutaona kuti mwayika ndalama zotere nkupanga katundu ochuluka chotere kuno tikhoza magulitsa nkupeza ndalama ichete mati forex kusowa icha. Anthu aku China songo auza kuti tabwera tatimangireni nyumba yamalamulo, tatimangireni bwalo la mpira iyayi. Chofunikira nkuna kuti waja azitipatsa misika. Koda mamanga ulere zimene zijangani. Zina zimakhala kuti ndi ngongole zapaka chongola dzanja kochepa, zina zimangokhala kuti apo tikuona ngati mwavutika tingotero. Koma chachikulu chokuti munthu akakhala kumeneko sikungotaka kuti wangotere dzanja kuti ndigayire naye. Chinthu chochititsa manyazi. Koma tizoona kuti mdziko mmenemo tili wafuna chani ndipo ife tikhoza kubwere kupititsa chani ku misika yawo. Trade icho nde chikati chuma chimachokera ndithu pamenepo. Ndiye munthu jakamapita kumeneko azikhala kuganiza kuti kodi ndikafika kunoko ndizipereka mauthenga otani ku Malawi. Ndaziona kuno kumbali ya ulimi kuli makampani awo akhoza kugula chakuti. Kumbali ya anthu opanga magalimoto kuno afuna kuti azigula chakuti choyika mgalimoto. Kuti salu zokutira mipando kati nchani chimene chikhoza ife kumapititsa kumayiko akumenekoko. Zonsezo zimene zimayenera kuna kuti anthu ajali kuma mission wa maembassy wa azitha kumapereka ku boma la Malawi, kupereka ku nduna wa za malonda, kupereka ndithu ku nduna ona za maubale pakati pa mayiko member foreign affairs, kuti tikamagwirizana kuti okhetiri ndi ubale tikati ku ubale wa chuma kuli mbali yanji imene tikhoza kupanga ubale. Iwo ajali kumene kujaja afufuza kale kuti yayi awa amagula katundu wakuti amapanga zakuti ife tikhoza lowapo pa gawo ili pa msika wawo nkuwapatsa izi. Ndiye kuti afotokozera kuti kuno ku Malawi kunduna kuja kamayankhulana kamati bilateral agreements, bilateral economic cooperation agreements zimene zijazilowa imene muja kuti Malawi boma la Malawi likudziwa chenicheni chimene akhoza kupanga pa nkhani ya malonda. Ndi dziko lija sikonko kagona mmene nafotokozera nkumati yayi ndikumula ndapita dziko la ine nkumalemba makalata kujambulitsa zithunzi zimene timaziona ponyeponye motero kozo ayi. Ndi ntchito yayikulu ndofunikira ifwa chokuti boma la Malawiso limatumiza kumene kuja ndalama kuti anthu aja azikhala wanawo aphunzire masukulu akunja, iwo aja agone nyumba zabwino ndithu kumene kuja. Tiyerekeze kuti akugwira ntchito yawo moyenerera. Anzathu amene ali kuma missions aja akufufuza madera mosiyanasiyana ndi kutumiza uthenga uja kunoko ku Malawi. Komano mwina pali zinthu zina zimene zingalepheretse olozolepheretsa kuti mwina tipange zinthu tipange produce zinthu zochuluka za quality yabwino zoyenerera kuti tutumize ku mayiko ngati amene ajawo. Tingatani choyamba ndichonera kuti ngati dziko tiyenera kumvetsetsa kuti kodi misika ya dziko lapansi pano imene tili nayo ndiyo mtundu wanji ndipo kufunika katundu wa mtundu wanji. Chifukwa munthu kamapanga chinthu kolima kaya opanga chinthu chotugulitsa chimafunika kuti udziwe kuti chili ndi msika wina wachifuna. Ndiye choyamba choti tidziwe misikayo kuti kufunika chani ndipo pa msika apo kuti utenge katundu uja amafunika khale katundu wa mtundu wanji. Chachiwiri nchonena kuti tikuyenera kuti tikhale ndi mwayi omabwereka ndalama zoti zilowe ku nkhani yoti tipangire katundu oti tigulitse. Pano tumabwereka ndalama kuti tidye. Tisalowetse ngati pa nyumba kuti munthu basi wabwereka ndalama kuti ugule ndiwo ndi sima poti pali njala. Nzomveka ndithu. Koma tizithobwereka ndalama nkuzika kumene ma economic productive sectors, usati social sectors. Economic productive sectors, ma sectors gawo la boma, gawo la chuma mdziko kumene tikhoza mapanga katundu oti tipititse kumsika. Ndiye tiganize kuti kodi pa ndalama iliyonse yalowa mdziko muno ndalama ingati imene kupita kuti tidye, ndalama ingati imene kupita kuti tipangire katundu oti tipititse kumisika kuti tukule chuma cha dziko. Tiganize pamenepo. Mukafika ku Ministry of Agriculture ndakambapo kuli amati Agriculture Input Program kumalowa ndalama zambiri tikalima ndithu timadya. Koma katundu amene timapanga ku AIP sapita kumisika yayi. Ndiye pamene pafunika tione ndalama kena kazipita kuzimenezo. Chachitatu ndichonena kuti ine makhupa kuti chuma sikuti chili nthaka ya chuma chili mbongo wa munthu. Chifukwa mukapita dziko ngati kumene lili Japan mudzamva kuti munthaka mwawo mulibe kalikonse koma dziko lolemera. Chifukwa anthu akamagwiritsa ntchito bongo la kuganiza kuti titenge chani ndipo tipange chani kuti tipange chinthu cha phindu anthu ena achifune. Ambira kukwera magalimoto ku Japan koma iwo aja alibe migodi ya vitsulo amachitogula vitsulo vija kupanga galimoto ichiwekapo nzeru nkugulitsa. Ndiye timafunika kuti ifeyo ngati dziko la Malawi tiyambe kumayika ndithu makobiri kuyikapo ndithu dama kuti anthu akhale ndi nzeru zopangira katundu.
kalelija kunali technical college ma artisan anthu aphunzira opanga zinthu zoterozo kuti itati yabwera kapena kandi company kandi factory anthu ajasa ukagwira ntchito factory mosango kuti ulimi kokha yayi ndiye munthu kaganizidwe ka munthu nzeru zimayenazo luso imenazo ndi chinthu chachikulu kwambiri pa chuma cha dziko timene pati human capital chimenecho chofunika kupanga mapeto wake komanso boma likufunika kuti likhale ndi discipline kuyambira fiscal discipline and administrative discipline kusenza kuna kuti akapita umene kuja kuboma kuja munthu akugwira ntchito modziwa kuna kuti zimene uchita pano zokhudza chuma cha dziko munthu afuna kuti apeze malo amange factory miyezi 6 abadikira kaye malo sidapeze kulanza afuna aone kaya kuti mapepala adapita uku zinatere koma munthu afuna kutsegula factory koma ukangana dziko lija ndi nthaka ili mbee kulibe chimene chidapangidwa koma kuti malo ata zonsezo administrative inefficiencies zimene zija oloma malo apezeka mamota akapatse munthu otakhoza kutsegulapo factory atangompatsani m'bale wangayo abasunga mkulitse munthu wa factory mtengo wa malo acho sanduka wandalama zingati zonsezo zimene zikutengera mmene machilima khalidwe aboma ndi anthu amene ali mboma kuna kuti tiziganiza kuti kodi tikupangazi zimene tikupangazi zili mtanthauzo la mtundu wanji kuchuma cha dziko lino discipline ya imene ndakamba kale kuti kukhala ndi luntha anthu amene agwira ntchito mboma ndi makobira aboma ndi chuma cha boma fiscal discipline ndi gawo lalikulu chifukwa chonena kuti kumene kuja kumachitika zinthu zingapo zina zoonongeka komanso mboma muja mulakatswiro sata amasewera ya apatsidwe danga asapombolezedwe yayi akati aoneka kuti munthu ina akafuna kuchita zinthu zake zoti zinthu zipite patsogolo basi mkhalireni ayi zonsezo tanthauzo lake limadzathera kuchuma cha dziko faboma is an enabler imachita create environment yona kuti ma businessmen athe kupanga phindu. Ndikuthokozeni kwambiri Dr. Nkhalamba mwa nthawi zonse chifukwa cha luso lanu la kusanthula nkhanizi mwa ndondomeko kuti Malawi wina aliyense amvetsetse. Zikomo kwambiri chifukwa chobwera program yathu. Zikomo kwambiri mwa mwanga. Menemo ndi mene tachezera so nkhani ya devaluation simangobwera pali zinthu zambiri zimene zimachitika koma ndikupempheni kunena kuti sabata yamawa mudzakhale pompo chifukwa pali mavuto ambiri ena okhudzana mwina ndi malo komanso amfumu amatengapo mbali yanji komanso Ministry of Lands ikutengapo mbali yotani